Santandawana malamba pali Mpopo FM. Rufeyo wa Rufeyo katundu olemera kwambiri. Martin Kadwala mtalati wa Chiroma. DJ Chisom Uncle C katundu olemera kwambiri pa nkhani za malonda. DJ Don't Trust katundu. DJ Christopher James Hassan katundu pa nkhani za kodi banje muli kumudzi kapena muli kuno? Ndili ku Lilongwe. Tatuzani ku Lilongwe kunali bwanji lero? Ku Lilongwe etu kunali bwino komano tension inali high malingana ndi mmene mukuziwira kuti ku Lilongwe kuno paja kwati kwa ndambo ndithu wakuda maliro amene ndithu atigwirawa nde zinthu sizinali bwino stadium mangomva anthu akuwoza ndi zina zotero ndithu kukwiya kuti yayi mwatira kuwira ndithu kutiphera mtsogoleri wathu ndithu kungolankhula kumochepa ndithu. Chabwino ndiyapatsika imuni awanso ndibwerabe kwa inu ndikudziweni kumapeto foni yanu ikutera 935 ndikudziweni poyamba 068-724-2935 ndikudziweni. Amasamba kuli kumalawi mukalira kuti amasamba ine ndikukalira boma la Zomba. Chabwino ndikusiyeni kae mmanja mwa Akapito kuti mucheze nawo. Akapito, have the floor. Ya ine ndikuyamikira amasamba kuma kuzomba kwacha mwanji kuzomba kwa minute. Zomba inotu ya chabwino mikangano yokhayo mangotokanizana museungu basi. Chabwinaso timamva sora papa kuti ati kuzomba ati azatu ncheu kumene kuti sikuli bwino bamafika maliro kuti zambiri sasoonekera inu munamva sora ndizokuza kumene kumonanza ati muli kumalawi kali. Amasamba pitani kwanga basi kunena kuti simukumveka bwino mumveka modula ndithu.
alongereni angauma namba yawo tera 705 angauma kuli longwe kuli kwanja zati kumeneko. Ifero ndithu tili bwino tili pa mchombo ndithu pa dziko la Malawi kunoko ndithu tili kuli longwe koma tili bwino mavuto ndi omwewo amene ndithu kuluza ndithu kwa munthu wamkulu ndithu muziko chimakhala chinthu chovuta kwambiri muziko kwambiri zokwetika ku stadium ku stadium akulala sidu zoda anthu amawa kunali komweko kapena kuti mwango nsonso nanu ndi anthu ena. Ku stadium kunali ndithu zovuta zosiyana-siyana ngati mena malankhula zisogolerena kunali kuwoza kutani even though kuti kumalawi kuno ma TV station ena ngati Radio 1 imabisa zenizeni zimene zikuchitika komano nkhani yayikulu ndoti sikunali bwino kunena zoona kuti sikunali bwino ngakhale pamene ya president amalankhula anthu kumastanda anala kupanga phokoso losusana ndi zimene a president amalankhula mwachidule tikoza kuona kuti anthu ndithu a Malawi ali ndi mkwiyo waukulu chifukwa cha ifa ya olemekezeka comrade Saulo Silima vice president Saulo Silima amalawi ambiri alokwiya kwambiri ndithu muna kulankhula mwachidule tikoza kutero afunso mkomati wafa bwanji watani mama akadi koma kuti tinene kuti monga mmene mukuonera sopano Malawi MCP tintenda ndaula kuzifukwa zina monga kulepera kwa kuwanirisa zimene adalonjeza koma ndi chimene apangatu apa achikoza kukhala chipinjo chachikulu inu mukuona bwanji ngati anthu amulilongwe mumene mitima yawo imene ikuoneka ali mokondwa kapena ali ndi chisoni chokuzana ndi sogoleri wachiwiri kwa sogoleri. ine ndifuna ndilankhule ndithu momveka bwino chinthu chimenechi sadachilandire anthu ambiri chifukwa pali nkhani zimene zikuzungulira zikumveka kunena kuti ndege imene anakwera wachiwiri kwa dziko lino la Malawi olemekezeka Saulo Silima sinachite kugwa ngati ngozi koma inachita kugwesedwa komanso pali ma speculations amene akulankhulidwa kunena kuti anthu amene ali mu ndegewo ena ndithu mwa iwo anatuluka anachita kuphedwa chifukwa cha nkhani ngati zimene zizi anthu ambiri alokwiya komanso mmene anapangira reaction yawo olemekezeka ataimva nkhani yonena kuti ndege ya vice president yasowa iwo aja ananena kuti mundipase report after 4 hours tsono funso nkumanena kuti pa 4 hours yonse olo anthu akadakhala kuti apulumuka ndi moyo mwina zikanatha kutheka kwa apulumusa zimenepo zikumveka. Number 2 asilikali kuti akayang'ane ndege imeneyo pamuyale paja mpafupi even the period of 1 hour amayenera kuti adafika koma asilikali adafika mochira mpaka mmafo nkhalango imene jayo maiko anzatu ani nkhalango zambiri koma imeja sutinganalo ni nkhalango li idayirayira mwambiri sizingatheke kufufuza ndege 24 hours akuyang'ana ndege amene akuyipeza kanthawi kochepa ndege ayipeza ndezifukwa cha zinthu ngati zimenezozo ndimafuna ndikuwuzeni zoona kunena kuti amalawi alokwiya pano pati makamba zona kuti achewa ndi MCP koma kula achewa ambiri amenda kumana nawo achewawo ndithu alokwiya sakusangala ndi zimene zachitikazi chifukwa maganizo anthu onse Malawi akunena kuti anthu amene wachita kuphedwa ndi chipani cha MCP zikomo kwambiri. Ayedeso ndo mnyendeni kwambiri kuti azathu kulilongwe kwati basama ripoti otero ine apapanso ni malandiranso utenga kuchokera kwa mkulu wanga mcheu kumene amanena kuti madzulo mwano kunali kuti anthu anayamba kugenda galimoto imene inanyamula maliro uwu ndi utenga umene timati tikambirane makamaka kuti pena lesa auziwe pa group pano pa Lipopo FM pano kunena kuti akuti anzathu kumene kuko anayamba kugwira ena kumayimba nyimbo kuti mwapangoni madzulo mwano umene ndikulandira mautenga komanso zithozi ndi zina zotero mwina azakupeza ndikali m'magulupu mwanu komano zikuoneka kuti chinthu chisi chinakhale bwino chinthu chichira chili molakwika amene anaphaya anali munthu wankulu kwambiri kuti akanapindulira mtundu wa Malawi motengeranso ndi age imene iye adali fada kuoneka kuti adali mnyamata ndiye sindikuziona kuti chiyembekezo cha anthu chikhale motani mmawa kuti apresidentiwo akafika ako alandire zotani kumeneko chifukwa chokuti anthu akumeneko akuonesa kuti akwiya amatiuza onera kuti maliro panopa afika tsopano ali kwawo kumene kwawo kwenikweni koma ati kuli asilikali ochuluka kwambiri
mudipito wa magalimoto awiri amene mudipito wa magalimoto amene amathama anthu amene amagenda akagundanso anthu ena awiri tikunena pano amwalira kale imenechi chikhala kuti chinthu chomvetsa chisoni fomu imeneyi ndi kuti ikupita ndi anthu ochuluka kwambiri apita kale 10 tikoti apita kale 9 pamodzi ndi iyeyo patikiza ndi arafu kasambanja ngati 10 apa tionjezerenso awiri amene agundidwa kunjewu ndi kuti akututa anthu ochuluka sindikudziwa kuti kucha kwa mmawa Lazarus Chakwera sikamuthera bwanji kumeneko koma unena chilungamo ifa iyi yapweteka kwambiri ifa iyi yalirisa kwambiri ndipo ambiri aluza hope ndi chipani cha MCP ine ndikukayika kwambiri so ngati kuti mwina azakwanisenso kupanga kampeni molondola bwino kaino anzanga mukupaona bwanji pamene pa mazula timati takambirana mwa pamene papa makamaka mwinabwezeresempo kwa pitizani mang'ono asogolera chabwino ine ndifuna ndilankhule pano mwamvemvemve kunena kuti malingana ndi mmene zilili mmene zikuonekera poyamba ndiyankhiza nkhani ya tension imene ikhalepo mawa pamene olemekezeka za Silima tikuyembekeza kuti akulowa m'manda ndimafuna ndilankhule ziona mmene ndazionera ineyo mawa kufunika kuvala zilimbe even though aboma atumiza asilikali ochuluka matraki machana anyamula zikatundu zambirimbiri kulowera kumene kukamanga matenti awo komabe chifukwa chakuwawidwa kwa mtima kumene ali nako anthu kunsipe ngakhale boma la Nchewu kuoneka kuti kumene tension izakhala ikulu ndipo akonzekere apresident kuzalandira chipongwe ine ndimanena kuti mwina zikanakhala zotheka mwina akadangopeza chifukwa china chakuti asapiteko chifukwa akhoza kutetezedwa sangapeze vuto lililonse koma akanyozedwa kwambiri. For example number 2 ndifuna ndiyankhe zimene zachitika pa Nsipe ngati Radio 1 imaulusa ochokera ku Lilongwe mpaka nokafika Mudeza mpaka ndithu kuyenda ukafika mu Nchewu akuyandikira kusogoloko anaziwa kuti apapa tension yakula kwambiri anthu akoneka ndi okwiyana kwambiri. Radio station 1 imene Radio 1 idachosa mango imba nyimbo no pati pa uje times imaoneka koma moduladula pena izima pena itani chifukwa amafuna abise zimene zachitika koma panopo ife tafufuza taigugula kale kwapezeka zoti kunchewu kudavuta anona kuti mwatiphera wathu ifeso nafe tibweza ndiye panopa kuli bwino kwanu maliro kwatu maliro ndiye kunali kugenda kunali kulimbana apolisi akuti atiduse apa uku anthu alipize kuti ani kugenda apo bika maliro atayika pompano tibe nazo ntchito ndiye zinaliko zimene kunena zoti kwa anthu awiri ndito maripoti sola pesa amene watipeza komano kunena mwamvemvemve a president amenewa zikuninga kuti kusogoloko zizavuta kwambiri kuti apange campaign chifukwa anthu ambiri ngakhala achewa inenda ndalankhula ndi achewa ochuluka zikuoneka kuti ndiokwiya kwambiri zimene achita chifukwa apha munthu sochita kuonekera kuti munthu aphedwa komanso zikuchita kumveka kuti ngakhale sinawo akasambala achita kuphedwa zikuchita kuonekeratu nge izizi ziyapanga campaign. I think my advisor amene anawuza pankadi imene awala kuisa kwambiri ndipo tikuza kuona kuti ndi anthu amene samakonda nditu mwachidule ningoyankhula choncho kuti muna ndapasire kusanzanga nawonso alankhule mmene akuzionera zinthu zikomo kwambiri. iya tapasira anzathu akuzombawa nawo zoa kuti bwanja unotu zombaso nayo ndiyokwiya kwambiri wina aliyense pamene akuyenda pasewu akuyenda natukwana ndithu kunokonso ndikoyipa kwambiri ndikuona kuti ngakhale apolisi akanakhala kuti akudusa musewu mukuti maliro ayenda wapansi sinzoti magalimoto akanakafika chifukwa ndizoonadi uyu wachita kuphedwa ndipo anthu mene akuyankhulira ndi mene zikuonekera ndi mene zilili munthu wachita kuphedwa ndi mene ndikuidziwira kongresi si amasewera apa kuwerengedwa ndithu kuti Sidikimia anaphedwa ndi Chakwera apa pakuwerengedwa ndithu kuno kuti Rafu Kasambala waphedwa ndi Chakwera sono president wa chiwiri wake amapita kuti akayike Rafu Kasambala amene anali lawyer wake kupezekanso kuti naye muhaga munjiramu kumpitisa mbali ina zinthu zoyipa kwambiri chimozimozi mene amapangira kamuzu kutenga anthu kumapita nawo ku Liwonde uko makadyesa kung'ona zinali zomvesa chisoni nthawi imene kunali chipani chimozi nthawi imene kunalibe ma social media amene alili lero ndiye palibe chimene timamva kapena chimene chimamveka
koma anthu akudziwa. Koma lero ma social media amenewa asukulusa anthu ambiri kuachapa m'maso, chilichonse chikumvekeratu pompo chikumveka. Kotero awawa zilizo kuti kampeni yawo azizapangira mmwamba kapena azikapangira pansi, koma pansi pa nthaka pamene pali anthu sazayendapo, ngakhale asilikali akuyenda ndi asilikali ochuluka. Ina chipongwe zikomo kwambiri. mukonzeka zathu ndikupita network ya kuthawani ya baba chetu chijonanda kulisha kwambiri nchopesa chisoni kwambiri pochokuti anthu samayembekezera anthu kutonga abadalo chomwe vinanthu anka adandaula nazo zoti zinali mina kuyambika kwa kampeni kwa anthu amayembekezera kuti aya apapa pamene zililimu tizikoza zinthu atikozera zinthu mina ziwiri zimwaonjezeraso chibonga apa fudiyo ambiri umene kumene amabisa osamanena chilungamo, koma palimpopo yokha amayiheta kwambiri poti palimpopo timanena chilungamo ndipo palimpopo sitimabisa. Ineyo ndinakukulimbika mtima titi akuseso panopa kunena kuti ayimbusipena kuti sazawina ndipo sazalamuliranso dziko la Malawi, ndipo ineyo ndikukhulupirira na kuti kutha kwa chipani ndikumeneku kufa mwana uyu mutati mumuone afa pita wamthalika sikuti mwanayu sanaone chipongwe chake, adamuona kuti mwanayu ndiwokula mtima, mwanayu akufunisira adali masomphenya otumikira, ndimulole kuti ngati akunena kuti afuna akaime paika ndimulole kuti akaime paika. Adalibe chiganizo china chiyonse chomugwira pakosi fama ziona kuti ine ndizipo zonsezi zimapita kumazasala sono ndi ubale. Mwanayu anamusamala bwino mwina apita wamthalika pana ndikupeza kuti mwanayu adayambisa chipani chake ndikupikisana ndi munthu wankuluchi. Chimene Lazarus Chakwera sadazive kukoma mkati mwawo, mapeto ake anangoganiza zinthu zachidule, sopano adayiwala na kuti kuli history is the best teacher. Ambiri feyo tinena kuti tiziphunzira kuzera mu history azathu zidawachitikira izi before kuchita chinthu chija. Lazarus Chakwera amene wakulira muja magalasi ake acha chivaleni maso ake kumaoneka ngati njoka chonchija, koma osaganiza netiuna kuti izi ndisanapange akamuza adazipangapo, ndipo kudalibe makamera, ndipo anthu adazindikira kuti adapanga chipongwe anthu ochuluka kwambiri. Chisazo ulendo wachinagada maja kumwanza kucha atiki matenje kumwanza kucha kudalibe makamera, koma zinthutu zidabwera poyera ndipo adayaluka chinaka muzintu wache. Ndiye nayenso Chakwera anene kulingalira munyengo inoyo kunena kuti paliponse wina aliyense amene ali ndi foni ndiyo ali ndi kamera, anaine kulingalira asanachichite chinthu chiya kuti okay ndisanapange ichi ndina kuti ndilingalire lerolo kuli makamera kuti tazipanga izi anthu sandiona. Sono lerolo zabwera poyera ndimamva mkumano umene unali mamawa lerolo kwa Palimpopo FM na kuti pali anthu ena ngati achina Malata amalankhula ku Malawi kuja umapereka 72 hours zopanda tanthauzo, chifukwa kuti munyengo ino kuli makamera kuli zina zotero, ndipo pena paliponse pamachitira umboni. Tiyerekeze ngati unena kuti nyumba ina iliyonse imene iliyoziwika bwino imene imapezeka kuti ikupezeka pa intaneti ili mmakamera. So ngati itapatangochitika ngozi ina yake kupeza kuti ngozi yatiye ndikafufuze malo ndipeza kuti munyengo imene makamera adali ozima chachiziwire chinthu chidatani chidachitika. So ine mutu wanga ukuyima kwambiri makamaka monkhani ngati zimene zona kuti Chakwera anaganiza bwanji, kuti Chakwera samazindikira kuti wina ali samene ali ndi foni ali ndi kamera, kuti Chakwera malingaliro ake anali oti azalamulire dziko kapena kungofuna kupha chipani cha MCP kuti ena asazalamulire. Ndalankhula kwambiri ndibwezerezeka kwa cheya kayala kuleko pang'ono nkati mene acheya mukuti bwanji inu maganizo anu mukuona bwanji zimene wapanga Chakwerazi. Pali umuntu amafuna kupha chipani kapena kuti amangofuna kungopera nyamatayo njiro kapena kuti cholinga chake ndi chani kwenikweni. Ndikufunsani mwina acheya kapena mukundithandizako maganizo pang'ono. Zikomo kwambiri abusa akapito. Ineyo funso limene ndipitiriza kwa abalewa ndi amene atazitiyankha funso limene. Amasamba amatuza kuti anthu kuzomba ndi okwiya. Kodi kuzomba MCP ikumveka konso? Kunoko kuzomba MCP lisakunamizeni kulibeko. Kulibeko MCP ko pamene amafuna kuti akhale ujene oyang'anira MCP kapena kuti azakhale MP ku MCP
zulozuloli watchapidwa makofi. chifukwa cha mkwiyo wa anthu umenewo. Nkhani yake ndi imene chifukwa cha mkwiyo wa anthu ndithu. Pena pache panali kampendera ka MC ng'amba ku amene akwiya ndi zipani za opposition. Amasamba segulani maiki anu musatsekenso ya maiki anu akhale otsegula opposition koma anthu wamba ena aliwonse amene akupanga zipolowe aliyense a MCP aochena a DPP komanso a UDF kunoko aliyense amene akuyenda musewa khala okwiya basi mini basi yonse ungakwere ukangoyankhulapo za MCP umenyedwa pamenepo. zonsezo mipiro yonseyo ikupezeka chifukwa chakuti mdziko mwagwa mdima kapena kuti mwagwa thambo. Ichoncho ndithu kuchokera kuzomba kufika kuchikangawa ndi kutali kwambiri. Chimene mwamva inu kwambiri pa ngozi imeneyi chani yachitika bwanji? nkhani yayikulu imene ili mkamwa ndiyonena kuti Saulos Chilima wachita kuphedwa mu ndege ndipo anamuhaga kumukokera ku Nkhalango ndipo mmene choncho anayamba kutuluka anali silikali wa kwajali uku koma kwapezeka kunena kuti amathamangisa kumakapha kwathyola miyendo kumamenya ngati akuphambewa. Kachiwiri anali Saulos Chilima amene anatuluka nsana miyendo basi no kumupha basi. Ndithu nde zimene tikuziziwa ife zimene tamva komanso zimene tikuziona makamera amene amajambula anthu. Amene aphawa tinene kuti ndi MCP kapena ma agent a MCP. Aye amene apanga zimenezi ndi asilikali 13 ochokera ku Rwanda. Amene wanatumidwa ndi ndani? Chakwera mwini wake ndithu. Chifukwa chake abana kuno ati kutulusa chithunzi kuti untumizire nzako basi akuti akumanga ukangonena zimene zakuti akumanga kutero kunoko ku Malawi mafoni ambiri acheredwa ena akhala akulandidwa. Ifeyo kunoko titalengeza pankhanga zaona kuti ndege ya president yasowa inayenera kutera 2 minutes past 10 kumzuzu. Zinatenga kanthawi ndithu kuti ya president achitepo kanthu. Kenaka anazatumiza tinazamva kuti alamula asilikali kuti apite akayambe kusaka ndege. Koma chodabwitsa asilikali amayenda wapansi poyamba anachokera kutali kaya ndi kulilongwe kaya kuzomba. Pamene kuli Moyale barracks kumzuzu imene yayandikira Chikangawa. Kodi pamene patinene kuti a president wa ana ndi cholinga choti ndithu munthu yapite basi. Nkhani yayikulu ndi imene yoyo kunena kuti amachedwesa dala ndi cholinga chonena kuti anthu komanso ena amamva phokoso loti akulira ngakhale chakwerayo amamva kuti phokoso kuti anthu akukuwa koma amalozera mbali ina cholinga chonena kuti anthu aja asirize. Tandiuzani tsopano anthu ena akuti anali minibus ali minibus ndegeyo amayiona after 100 meters museumu ndithu amayiona kuti ondekeja iyo itakera mbali ina kusonyeza kuti panali mgwirizano panali communicate yayikulu kwambiri. Kanzungu kodi mzunguyo amakapezekera Nkhalango mamatanimo ndi ngani yayikulu ili pamenepo. Tinamva kuti pamene inagwera ndege
panali pafupi ndi tawa ya MTN ya TNM komanso ya Airtel. Ndipo alonda atayankhula ataona chodabwitsa chanauza mabwana awo. Mabwana anayipereka nkhani ija, tinamva zakuti alonda aja auzidwa kuti asayankhule china chilichonse komanso achotsedwako. Kenaka tinazamva kuti amangidwa, ena akuonjezera kuti aphedwa. Polengeza abomawa anati ndege yakakwera kudzenje pino paja kuti kaya ndi kunkhungwa kaya. Inuyo chimene mwamva pamalo awiri wandichiti kapena za zilonda zimwe zimva. Umboni wa zilonda uwu ndiye sindinaumve, koma malo amene akukwera ndege tikamaona muzojambula ikwanisa kuti inali pafupi ndi mizi ndithu, tawa yonse ikuoneka inali pafupi ndi. Sono chodabwitsa nchonena kuti anthu amene anali kumuzi wakuti anauzidwanso ndi asilikali kuti musayerekeze kupita kumeneko, kusonyeza kuti chiwembu ndithu chachikulu. Chabwino. Anthu amene anatumidwa kumene kuja ndi boma tikumva kuti ndi asilikali 8 amayendanso pansi. Lerolo tikumva kuti kuchewu kumaliroko kupita anthu kuli asilikali 3,000. Pali chanzeru chilichonse pamenepo? Basi apapa palibe chanzeru, chikungotetezera kunena kuti mwina ngati Chakwera yanga apite kumeneko ayikirako cholinga choti mwina akamutchinge kuti anthu asakamvulaze, chifukwa kuoneka kuti kumeneko ngati lero lino kungobwera kwa galimoto ya maliro ndi kumaphedwa anthu awiri. Kodi kukhalire mawa kukhala bwanji? Kuipa. Ndiye kuti akaone nduna za boma akamuone Chakwera kumeneko kukakhala zinthu zopsa kumeneko ndithu. Komanso apapa kungopempha kuti Mutharika asayerekeze kupitako, chifukwa amene ukungofika kumeneko mulalo wonse ukakhala kwa Mutharika ndiye awawa pokapsa mtima kukakhala kovuta kwambiri kuti Mutharika kuti akapulumuke, chifukwa chonena kuti mulalo wonse ukapita kwa Mutharika. Ndiye chofunikira asapiteko ndithu kumeneko. Ndikusiyani mupume kaye ndibwere kwa Angauma. Mwandimva ndikucheza ndi amasamba nthawi yonseyi, ndipo ndinamva akapitwa kufunsani kuti kodi inu zimene zimwangomva akapena munali ku stadium komweko. Ndeta taliyankhani sofuso limene Angauma. Zikomo kwambiri. Ineyo ndikhoza kulankhula kunena kuti ngati zulo ndinapita kuona ndinapita ku parliament kumene kumachitika mwambo wona nkhope. Komano lero ku stadium sindinapiteko, lero ndanyamuka pano pamitinena pano ndili Blantyre. Komano lankhula momveka bwino malipoti onse amene ali kumeneko azizathu amene anapita kumeneko atiuza china chilichonse chimene chimachitikira, chifukwa ni mapanga follow up china chilichonse every hour every minute imene zinthu zikuyendera. Ani ndionena kuti zikomo. Speech ya president mwaimvera? Ndaimvera ndithu speech imene. Ineyo ndaimvera speech ija, ndipo chimene ndimamva ine ndikupepesa koma sindinamve malo amodzi president akunena kuti boma likudandaula kuti laluza Chilima. Inu mwamvapo zimenezo? Ayi, ngakhale inezo sindinamve, koma ndimangomva ndithu kulankhula mfundo zofuna kuzitchinjiriza kuti aoneke ngati kuti is not involved zimene zachitikazo. Kukwa kunena zoona tapitiza ndikunena zoona kunena zoona ndi mmene yaonekera nkhani imene yayendera. Mundipase report after 4 hours asilikali opita kumeneko kayang'anayang'ana kutumiza asilikali 8 okha. Komanso ndikhoza kunena kuti kuyimika kunena kuti kufufuza ndege lero tayimika kale kufikira mawa, kumene akuza kuti ndege yapanga ngozi mwina pali anthu ofunika kupulumutsidwa
zinthu zina zingapo zimene zachitika zikusonyezeratu kunena kuti iwo cannot run away, he is involved zimene zachitikazi kuti Achilima aphedwe. Chinthu chinanso chimene chationesa kunena kuti iwo ali okhuzidwa ndi mmene taonera Achilimaja, munthu anavala zovala bwinobwino kupezeka zoti wavala zovala zamkati. Kuti munthu akagwa mu ndege amavuka zovala, that means Achilima sipangakhale plot yowapha apresident osaziwa, ndikuti apresidentiwo akudziwa china chilichonse. Nde mu speech yawo inali kuzichinjiriza kunena kuti Amalawi aone ngati kuti iwonso ndokhuzidwa pamene pasi pa mtima akudziwa kuti zinthu zitapangandira. Ndithu zikomo kwambiri. Kokasaka ndege, kokasaka anthu angozi 1 sikunapite mtolankhani mmodzi, 2 sikunapite dokotala, 3 sikunapite MCP aliyense. Zimene zitinganene kuti zikutsimikizira kuti anthu aja anakonza ya pamenepo tokha tikoza kungoneratu kunena kuti ngati ndege ija itachitika poyamba mwina nsanayankhe mafunso amenewo ndiyankhe kunena kuti ineyo ndakhala ndikusatira ndege ngozi zosiyanasiyana za ndege zimene zakhala zikuchitika. Ndege ikagwa imayaka, ndege imayaka, imagwa imaphulika imayaka, koma ndege izatheka bwanji kugwa popanda moto wina uliwonse? Poyamba ndi chimene chonse. Kenako kuti ndiyankhe mafunso amene mwandifunsawo ndikoza kungoyankha mwachidule kunena kuti zonsezi zimene zimachitikazi zinachitika mwadala chifukwa kuti iwo anali akudziwa chimene akuchita, komanso ngati wamkulu osogolera zimene zikuti zichitike ndiwo apresidentiwo. Chifukwa kanakhala kuti siwo akadayesesa kupanga zinthu za msangasanga ndege itagwa kutumiza asilikali ochuluka kumanipulasi magalimoto ndi zipangizo zokwanira kuti zikafike ku ndege agwera pati nkutheka nzathu ena wali ndi moyo kuti akathe kuwapulumutsa. Ndi zifukwa zimenezo zikutipasa indication yonena kuti is involved pa plot imene inachitika kuti Achilima aphedwe. Zikomo kwambiri. timamva nkhani imeneyo zoti aphedwa. Kodi ineyo muganiza kuti ngati kutakhala kuphedwa aphera chifukwa chiti? Zikomo kwambiri. Panopa mkulankhula kwanga ndilankhula motero. Malipoti mmene akumveka monena kuti aphedwa, anatuluka moyo mu ndege inasisidwa inakoledwa ndi asilikali ku Israeli. Mmene zikumvekera zikumveka kuti panali ndege ina imene inali pamwamba kwambiri, komanso mkati mwa imene mudala asilikali ena amene anabisala. Lero ndege ija itasisidwa, anthu ena anapulumuka kukalabe ndi moyo, kenako anthu aja anatani kodi adachita kumalizisa. Ndeno nkhani pafunso imene mwafunsayi pang'ono tangobweza ni funso lija mwati bwanji? Ndikuti ngati tikumva zoti achita kuphedwa Achilima, ngati aphedwa mukuganiza kuti chifukwa chenicheni chimene aphera ndi chani? Chabwino. Panopa tilankhula ndipo momveka bwino malingana ndi malipoti mmene zikumvekera. Zikumveka kunena kuti years ina ndi imene ndineyo Chilima. Ndeno mmalo mwake kwapitika zoti Achilima achafuna akapange failo mlandu ku khoti kunena kuti akhoti ifeyo tonse mgwirizano uja wathera pamenepa. Ndezi kuti tichite sopano pamene kupeza mgwirizano watha ndiye kuti maudindo athu tonsenso atha. Ineyo ngati vice president udindo wanga watha, udindo wa president so watha. Panopa funika tikhale ndi nthawi yoti tivote after 90 days. Bomali lipite mmanja mwa anthu ena ake ongogwirizira chabe. Ndeno anaona zimenezo chifaya kadaopa. Fundo yachiwiri ndionena kuti Chilima uja amatchuka ndi nkhani yonena kuti wakhalira joka. Pamene a president achakwera amanena kuti ine ndili pa mpandopa komanso ndi imabe mpaka na 2030. Tamva kuti hala kulankhula zimenezozo. Ngakhale pa msonkhano ngakhale Achilima ali pomwepo. Sona funso limakhala lona kuti sona akayima bwanjiwo pamene pali mgwirizano kale lona kuti Achilima ndi amene akuyimirira. Ndiye chifukwa choopa kuti Chilima chimene akugwiriza yense tikuchidziwa, chifukwa chake iwo apanga chiganizo chonena kuti
amene ndithu asogole ngati tikuli kuti waphedwa fanya kapanga chikachota asogole asazatisokoneze ife tifuna chisankho ya 25 pazayimire bacha kwino fundo ziwiri zimenezi kutiuza kunena kuti zipasa mphamvu imene ndithu zikomo kwambiri. Chilima ali mukoti kuyankha milandu ija ananena kuti ineyo ndikufuna umboni wochokera kukhudza makalata amene tinasayinira acorruption achoke ku ame abwere kukhoti ndipo mamveka manununo madera onse agwirizane zoti akong'onze munthuyu ndi chimwemwe ndithu chimene zonse ni chifukwa china chimene muna ndikanatamakhala kusangalala ndi mapulogalamu omwe Lipopo FM kuwasana chimenenso chili mkati mwa zifukwa zina zimene zilipo kale kunena kuti kunali kumva kunena kuti uyu akativumbulusa pano iyayi pali kalata ina imene osaini anala president